están tocando en el escenario. Bueno, venidos aquí delante con nosotros, señores. Buenas tardes. Buenas tardes. ¿Qué tal? ¿Cómo estamos? Muy bien, muy bien. Bienvenidos. Gracias. Gracias. A ver, ¿por qué es Lapso Producciones? Aquí estamos, sí, Muy bien. para pasar un lapso de tiempo, un lapso musical. Expliquemos este instrumento, ¿cómo se llama? Bueno, por lo menos digamos el nombre, no lo expliquemos mucho porque es la primera vez que mucha gente lo verá en el mundo. Es el tripticófono tuboidal. Tripticófono tuboidal. Esto Trip. puede caer en el examen, os lo digo. ¿Qué significa trip? Tres. ¿Pero qué significa trip en inglés? Viaje. Viaje, o sea, tres, viaje, tripticófono, fono de... Todo De el mundo oído, sabe lo de que es. sonido. Tubo de PVC. Está pintado, pero PVC. Pero, ¿qué es tubo? Y dale, o sea, dale un viaje de fuerte al tubo entre los tres, que es lo que acabamos de aquí. ¿Ha quedado claro? Oye, ha quedado clarísimo. Oye, soy una compañía musical, teatral y circense. Y a mí me encanta lo creativos que sois con los instrumentos, no cabe duda, y ahora vamos a tener ocasión de comprobarlo además, pero cómo unir lo clásico con instrumentos que son tan creativos, tan desenfadados, tan divertidos a la vez. Todo ¿Cómo? viene de familia. Sí, ¿Sí? no lo voy a ocultar, no lo voy a ocultar. Bueno, es que aquí tenemos a un mismísimo descendiente directo de Bach, de Johann Sebastian Bach. Sí, ¿Qué dices? ¡Oh! El único descendiente que queda vivo. Bueno, no, el único no, hay más. De hecho, en Europa todo el mundo es descendiente directo de Bach. Sí, porque no paró de tener hijos este hombre. Claro. Bueno, Y eso que se le murieron casi los que tuvo. Sí, pero echa la cuenta, vamos, todo el mundo en Europa no, pero la mitad son descendientes Son de de Bach. Mira, Cepallo. con la primera esposa tuvo 7 hijos, con la segunda 13. Pero es que 20 hijos, pero es que esos 20 hijos, cuando se pusieron a tener hijos, pues tuvieron... Cada uno tuvo una media de 6. O sea, yo 7, echa las cuentas. Pero es que esos 6 tuvieron otros 6 cada uno. 6. O sea, que toda esta gente de Granada es familia tuya. La mitad. La mitad. Mira, ellos dos. Él es descendiente de Bach y su hermano Tampoco. no. ¿Lo ves? Uno sí, uno no. La mitad de lo que estamos Eso es diciendo, la así. mitad de la gente en Europa. Muy bien. muy Oye, bien. ¿qué es ad libitum? Contarnos. ¿Y dónde vais a estar en Andalucía? Ad libitum es un término lingüístico que se usa en el lenguaje musical y significa a placer, a voluntad. Lo que viene en las partituras, ad libitum, lib de libertad. Sí, sí. Y O- fono de oído. O libi de vivir, en latín de inglés, porque estamos hablando de latín, ¿eh? Sí, sí. Tum, al tum tum, libertad de vivir, al tum tum. Vamos, que al libitum es la haga manera lo que fina quiera. de decir que tocamos lo que nos dé la gana a nuestra manera. Y en Andalucía también. Lo vamos a hacer Vale, en tenéis este más mes de instrumentos, septiembre. Espera, ¿no? un segundo, Juan, que Sí, estaba vamos a visitar en las condensando. próximas semanas, vamos a visitar Neja, Bormujo, Boyullo y Mairena del Alcor. Muy bien. Gracias. ¿Pero esto es cuándo? Entre septiembre y octubre. Ah, vale. Te había entendido la próxima semana. Las Digo, próximas. Para no liar a la... Bueno, esta semana vamos a Móstoles, vamos a Ávila. Vizcaya, vamos a Ávila, vamos a muchos sitios. Pero hemos Pero dicho la de luego el otro, Andalucía para septiembre, que- octubre. Muy bien. Bueno. Bueno, ¿algún instrumento más que queráis destacar? Pues ¿Por mira, qué? hemos traído la trompeta anfibia, que os vamos a deleitar ahora Qué con, bueno. con una pieza musical. Pues no, También. no perdamos más el tiempo porque la curiosidad mató al gato y no quiero a mí que me deje mal herido. Así que, cuando queráis, por favor, ¿Preparamos? Lapso queráis. Producciones, adelante.
Thank you.